Hello guys, tuni kho a hi kaloinu nu lam hon hetma banga um talou sopiu, Pastor Paolen loinu vil a che diu hin na. Kei jong ka chao di hin, itobang bang tam ti ho chu in vet vet diu hi. O, tua hi ka pat doh diu tai, kho jong jing u tai. Ready tai, sa sang te. Kang to lang kisutu in. Keiho auto che diu mo, kal nom tah tah che diu, as, chai di guys. Ti ngana. In chu kalhung tauvin. Sa sang hung e. Ni pha, ni kho pha, ni lha pha, ni pi uva. Tuni jan phat na Pakai, chate naote, hitabanga Pakai. O, khat le khat kitilkhou to ding le khat le khat kitaopi to ding le Pakai, thilpha bol dinga hitabanga phat le hun te ho ahin kigun nauva Pakai, nang Pathen ni ko. Tu phat tah jonga mun tah le phat tah ho nei lhon uva dama Pakai, insung mite ho toh jong damsel a kimuto khom a, hinkho phat pha neipeh sah. Nanga kipa thu seiyin, Hallelujah tin namin sangtah in kathangvah in ahi. He olang nga to khat. One, two, three, four. Naote, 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 nanu lam ho. Tunia bol thei ima kanei pouvin nahin. Bol thei deu lam pun ha, lak lang lam su. Nachate toh nadam thei na ding, insung mi nadam thei na ding. Ai chan ka chan ka dam. Kisa. Where's food, Daddy? Bye-bye. Gari thao ha toh. Ai, chomkhat amaho jouse ahi ngai diu ahi. Amaho pa le ti diu ahi. Na lunghel ni, na pui ni ama jong na sopi ho jong ni kon uvin lang na. Keihon jong tu kan taona kan geldoh uvin, bol thei kan nei pouvin taona kan geldoh jing uvin. Chu ka bol thei pen u ahi, bol thei dang kan nei pouvin. Na kiphalam na. Tham din na toh la lou ma jong na hin ko upa ahi jong keiho jong ka hung diu na in sa pan jong. Ka bol thei ka toh thei ma ahi jong le, kei ni he tu uva. Iti hamon to uva, iti diu to diu hi. Ka ga se. Jong neo hi in, nang diu na hi tu na, Pathen in. Pathen in jong nan te ti a, a gon ahi a hi. Na i pha pe a i pan di ahi mai. Pathen in. I thoh lal ding, i jo lal ding hi, chunga thil ahung poi ti hi. Pathen in nang lunglen tah na hi. Jou nan te, cha nang sim jou vin tin, hitabang hin tahsan um tah in, in chen hin sim nan te ti ahi. Pathen in jong na tahsan ahi, kati na. Pathen in na monpi in na tahsan in, keiman jong ka monpi uvin chapang jong chu. Chu ka lungmonpi ding hi, chun lung ya. Chun, na lung han, na lung, ipi ham, na boina a um a ahi jong le, mi khat koma i sei a ahi jong le, i lung ahung nom ji in na. Hichun kiphalam hi in, keiho jouse jong ka um le, hichu ka ga sei nom in. Mi khat keu se i tao sang uvin na. Kon uvin tao le ka deisah in. Tuni a hi, Ingbem a ding hi in. Pathen in angai dih seh ama dih dih na. Ka Reverend Visit ho chu hi le, chuan mi khangthah lam ho helou tam ta chu. Ama dih dih hi Sesin pa ham, vannoi mi jouse na hi na. Thi hi jong ama ho thi hi ham, o cha ta na. Eiho kithi le kon ei het pha ding ham hi pa na. Ama hi mantam mong mong, Pathen in min jong a it lai ta, in a jong um man lou chu. Hiche lai a, camp a che a na. A camp chai chai a khulang che a, camp in a jong um man lou le tabang a, Pathen in a it lai ta, mihem in jong a it lai ta, in a jong um man lou va na. In a jong a insung mi nu le pa ten a hom kho lai ta a. Hiche lai ta a hi Pathen in a la a. Hiche a chu, Pathen in a dei lai ta. Mantam ta. Hamtah ta ahi na, thi achang mong mong in hi a chu. Bebem jong. Tabang. Athi nung chan gei a jong, athusei jong na. Hiche ho hi jong, akitilkhouna anei a. Hiti a YouTube min angai a. Sin a i ahi. Hitabang min angai a, sin a i ahi. Hichun. Alung neo thei jong hi na. Alung neo thei poi ti chu la sei mo in. Hichun keiho in, asopite ho in, tuni a. Pathen in mi tampi jong ana tilkhou nauvinte, hijongle tuni in kibol thei kanei pouvin, Pathen koma amaho damtheina ding, Bebem jong lungletna Pathen in maban a jong athaset ni, anuset ni jong Pathen in, Pathen in ajou jing thei a, achapa ahin sut a dinga Pathen in, nu le pa kigom lou a, thina thepna, ijakai lungnemna hin, ijakai ho hepeh a, nu le pa kigom ahi, nasatah a Pathen in, apa um lai sanga jong achapa asimna ana, Pathen in apa tabang bang, apa sanga jong, mi thei jo khat ahin simdoh theina dingin, Bebem a dingin hung taopeh utin, insung mite, a u te ho, a u, pasal pa sepai pang na, gam thum a um ahi, a u te ho ahi, anu jong. Amaho jouse lungmonna dihtah anei uva insung. Masanga sanga, ama dam lai a, a um lai sanga, a insung u hi Pathen in angailu te lungset peh, a insung khat pehboh theina dingin tao na. Ithei dan cheh in tao u hitin. Tao chai, tao chai ni nge, no nangin hin nei tao. Mi jousen amen ti theina dingin tao ni nei ti. Hilai insung Ama mi vangpha hi Pakai, tuni chan geiya hi aloipa ti ngaiya. Tahsan chan nama Pakai na nangma. Tua ka kalbi u hi in, Pathen nangma ka kalbi hi. Ka jong pha, ama dinga jong pha, na lhasapa jong nangma lenggam a hung ahitan. Hepa athi le hing kikhen kahi tauvin tuni nama in. Malam hinkho a hi acha ding khankho ngaito, ama ding khankho ngaito. Tonsot gam a jal ding kei nangma ka kalbi hi. Keiho kodoh tauvin kating. Ama laiya um dan le dan, atehpi jong damna neiya, insung mite bonchauva damna neiuva. Tuni kihetdoh hi tahsa sopi na jal a, lhagao lenggam a ding sopi kahi diuvin Pathen eiumpi jing tauvin tan, ijakai na khut na pilvang na jeh in. Amen. ST, ST. Lau jin a chi. Awa. Hitabang ka chepit a. Oh, gari, choba hi. Oh, cute baby. Oh, cute, it's so cute. Boy lang min pi ham. Yes, it's, oh, oh. Oh, oh. Choi, choi. Tua hi Emmanuel Hospital a Sopi ho damlou khat um kit e tiuvin. SD Nu Lamseisen vet kit ding tiu dan ahi. Ga lut pa. Nom thong na. Hospital a dingin masa i thi sa. Tui van khat keuva damna pe thei tu, lou la ai kisan na te nangman mong. Damtah in in pui hung kit in tin, na khut a lhan in ka Pakai Nazareth Jesu na. Chacha le kei jong, va che hangin, ma he kiphin phin jingin, che ta. Ka mo, ka mi. Tua hi Emmanuel Hospital ka dalhah diu in a ka che tai. Tuna video kibol chan chu tante.